guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Fine. Epa Ajebọ, ọ hin vbe life nọ. Ena mi gele ya si wan. Enọ mwẹ gha mu egbe gbe otọ. Ofẹn, ogie, that mean, ofẹn a de fi otọ do khian ghi biẹka. It's a shameful thing wẹ ima vbe uwẹ ọre do a ru video. Mẹ a wẹ ọkpa wẹ ya ru eva. Mẹ a wẹ eva wẹ ya ru enẹ. Mẹ ọmwa wẹ ya do ya kase ekru. Mẹ ọmwa wẹ ya ya climb. Mẹ họ ọmwa mwẹ vbe uwẹ ne ọ ma oghian baba ghe mẹ sẹ. Mẹ họ ọmwa mwẹ vbe uwẹ ne ọ ma oghian baba. Vbene u gele ta vbe according wẹ family ne egbe ọhọ, ẹgbẹ ọmwa ya zẹ godfather. Let me ask you two question. Esere Douglas ne uwẹ ghe ọka mọ fa le jo mwẹ, wẹ ya wẹ godmother o, ẹgbẹ wẹ nọ. Because ẹmwẹ ne uwẹ ta yan ya lolo ya, iran ya lolo ya ya vẹ. Emwa wẹ ya wẹ godmother, godfather, ẹgbẹ wẹ ya hin. Mẹ yọ ma wẹ ya wẹ godfather wẹ ghọghọ. U ma gbinna ne I ya gbinna nuẹn. I ma gbinna ne I ya, u ma gbinna ne I ya gbinna nuẹn, Epa Ajebọ, ne u na gbe ọmwa ye ẹse. I ya wẹ ya wẹ godfather fine, I na rhunmwuda wẹ ya sọte enogie. Vbe enogie aro mwẹ yi. Erha ivie evba oghian ọghe ima tie ẹyẹn, vbe ọ ru mwẹ yi? Because of you. Erha ubeli ye. Wẹ a dobọ beli ye vbe 75,000. Is it for you to come show me that to come and publish her? I gha gbọ ni 70,000. I gha gbọ ni hian. Ọ ma sẹ vbe ya si Morocco. Ọ ma sẹ ya si Morocco vbe one day. Ne ọ ma fo ye social media rre. I mean, emwi ne u nọ ma, ne ọ fọ ma egbe, sẹ vbe u ma ru mẹ, God forbid. U mẹ a do vbe ta. You are talking a family egbe. If you want to put a family issue, u gu mẹ, u message to me direct. If you want to put family issue, u message to me direct. Mommy, mommy, Lover TV, wo agbọn ma wẹ share mẹ. U message to me direct. Because mẹ wẹ ọde yan. Erhunmwuda rre direct do ya guan. Ọmọ igbinna itan ya guan. Ma miẹn vbene I ya gu wẹ guan, ya itan. I gu wẹ guan. Ne I ya ghọghọ wẹ, ẹ i mu ne presenter, ẹmwẹ ọmwa sẹ ẹzọ ne ima vbe wẹ na. Ẹ vote ne oghian ọba, governor Obaseki, eva ne ọ vbe Ẹdo, yes, ọhan ni ọ ta ẹse. U ma vote ne oghian ọba, u ma ka bele, u ma mwẹ 1,000 viewers. U ka bele unu mwẹ 33. Then not a shame and the grace. Mẹ ne ẹdẹ mwẹ one viewers at all, mẹ ne do de wẹ. Ne ọ ma mwẹ viewers, ọ ma ma sẹ. A ho na la ghe odaro, a ho na la ghe iyeke. Ẹ odaro nọ. E family elegbe ọhọ ya wẹ e godfather. Ọ ghe uwẹ vbe, wẹ, okay, ete ne uwẹ ọ vbe je otọ nuẹn, ya wẹ godmother vbe ya fi ẹgbẹ wẹ ya hin. Ẹmwẹ wẹ ne u ta ya gu wẹ vẹ. But once you want to put family issue, vbe eni ye ghe mwẹ sẹ. A rẹn otọ ehin. Igho mwẹ ya dẹ rhurhu mwẹ, I pay a price nẹ ye otọ ne vbe Nigeria for your information. Ni, ẹ ya ta ye mwa. Ẹ social media, I na ka popular. A tie mwẹ, a ke Nigeria tie mwẹ ya, a mu post mẹ. Till now, mẹ ọ wi mu. Uvu you according to Ajebọ wẹ ma tie mẹ vbe live video wẹ, wẹ do deba meet uwa. I na vbe ni ka ho wẹ nẹ. Ẹ ni tama wẹ a. Wẹ na vbe 10,000, other 20,000 yan ya la ọ tie mẹ. U gha gu mwẹ pay, I na vbe pa o, I gha mu egbe ne gha gu ẹn. Ẹ, I tẹ mwẹ nẹ, ọre 2 weeks, ẹ meet uwa, ọ ya zagha. Dọkpa ghi gele do la ọbo na wi mọ ọmwa ne ọ dala, mọ ọmwa ne ọ zagha. Look at, because ọ sẹ, I gua ro vbe nọ wan. Irẹn unu mwẹ, ẹmwẹ ne ọ mọ nu. I gu ẹguae, I ma vbe ta vbe, okay, I ya wẹ ya wẹ e godfather since 1 year plus. De emwi ni miẹn vbọ, insult. Because godfather, I na ya insult avbe innocent people. Mọ miẹn ọ live video. Wẹ, iye mwẹ ọ tie mwẹ na with a video call, wẹ, ne I ma wa ẹre. Wa miẹn ọẹn. With a video call, iye mwẹ ọ tie mwẹ na. Because ọ mwẹ video ọkpa ne iran forward gẹ, wa miẹn ọẹn. Deba u miẹn ẹki nu, enu so nẹ, u miẹn ọẹn. Wẹ guan sẹ, wẹ ọmọ ne u sẹ unu ẹn, iye ma ọ tie mwẹ na ghe, I ma mu, u miẹn ọẹn. Ke e video ni ọ miẹn ọẹn nẹ, ọ kpẹ ya wẹ ne I kpa ye social media ni. Mummy, I gha tie wẹ back. Because iran gele ta vbe family ne egbe ọha, iran vbe social media ni egbe ma ọha gele miẹn. My 12 ọ rre ẹvbo ebo, ne I tama wẹ, my 23 ẹ ra mwẹ biẹ. Mẹ ọkpa rre social media vbọ, eya ta, eya rre social media. Ẹgbẹe mwẹ celebrity eva ọrọ. But iran rre social media, celebrity eva rrọọ, ni eni ma iran rrọọ. Itala money enu wa ni, e blood mwẹ nọ. Ne celebrity ne ovbi Ẹdo ni, e blood mwẹ nọ, for una information. So, ọkpẹn ni ke popular epa jẹbọ. Lao, wa yan gu ẹguae, message to me direct. Don't mention any family issue. Mẹ wẹ ọ mwẹ issue. Ẹ ma vbe family wẹ. I wẹ ghi mwẹ godfather, I ma sunu family wẹ ye evba. Sẹ family ne egbe ọhọ, I ma vbe ta ghe family ne egbe ọhọ ya wẹ e godfather ọ ya ru. If I don't try to, if I family wẹ, u gu mwẹ. Ẹvbo ebo ni ye, emwi ne I ya rhie adiro vbe ẹvbo ebo, a gia mu ye owa nọ. E gọọmenti ẹvbo imẹ te ye owa rẹ na ya fia rria vbe, ọ rrọọ mwẹ ebe. Mẹ ọ gbe police ubi vbe Italy. Ọnii ma zẹ na te ya mu ọmwa ye owa to start with. Ba ye ba wẹ gbe police ubi vbe ẹvbo ebo a. Wẹ gbe police ubi vbe ẹvbo ebo a. Wẹ a gele a gbe, wẹ gbe police ubi karabulele, uwa bi ya vbe Verona vbe Italy, wẹ duẹdẹ, mẹ duẹ nẹ, vbe 2019, ọ da 2018. I wa ma gbe evba aleghe. I ya ti dọmwa izigha vbe ẹvbo ebo, a i ti mu mwẹ ye owa laelae, kpata I ya serve yọ, a vbe sẹ iran ye nene ẹvbo. Vbe I gbe police ubi, I yi Italy keke, I vbe ya rrie oya yọ. Erriọ vbe ya clear the case. Ọnii ma sẹ na te ya mu ọmwa ye owa. Ọ sẹ ọmwa ima na gbe kan vbe ẹvbo ebo. I ma dey stupid. Vbene I khọ vbe owa, I khọ vbe ẹvbo ebo too. Okhọ mwẹ, ọ sẹ avbe family mwẹ, iran na wa sẹ clear mẹ because they know say the guys are dey. Mẹ ọ wan vbe obọ erha mwẹ. Ẹvbo ebo ẹ yan na wan. Epa Jebola, wẹ ọ khian mu emwi family yọ, u gu mwẹ. Ene ne iran ma odẹ ọbo. Elọ iran ya lele ọmwa vẹ. Ọ, I say court, vbọ sunu, ne a family na ya fẹfẹ, de ẹmwẹ ne uwa vbe sunu da vbọ, vbe oka, ma vbe wẹ nọ, vbọ do ka iran na yọ. U yu wẹ ya take unu viẹ ẹre. Because family ne egbe ọha, iran vbe social media to start with. Emwa eso rre social media, avbe ivbi erha mwẹ, iran. Ne I tama wẹ, ovbi erha mwẹ, elder brother mwẹ ne ọ rre Spain, ẹyọn ovbi ọmọ ọdọ vbe obọ erha mwẹ. Age of 84 years erha mwẹ ya wu. Ikhuo eva si mwẹ. Ikhuo eva si mwẹ ovbi erha mwẹ ne ọ jọ ne ọ rre Spain, but yọn jẹ okpia nọ. Okpia ọdiọn vbe ẹgbẹ. I 60 something years na. A ma wẹ te u gu diọn ẹn, maybe ọnọni u khian do ya fufunu vbe social media. According to your age, you was 39, whether a 49, u khian gba, you are going to 50 years. A ma wẹ ọmwa ne ọ khian ye, you know, the 60 something u khian do ya zọ ugha, da wẹ ghe ma, ẹmwẹ sunu da ma wẹ, wo ba yi direct, ya la wẹ a family issue. Ne I ma rẹn rrọọ vbe ẹvbo ebo mwa. Ne I ma rẹn rrọọ, iran si wẹ bolo agbe. Uwẹ wẹ a Spain, a Germany, iran a border wẹ. Ẹmwẹ ya ta gbe kan, lahọ. Mẹ wẹ, let us talk to ourselves. As far as wẹ I wẹ video, I wẹ imẹ godfather, ẹ video ka vbe ya wẹ imẹ godfather, I gha gbe video na ka ta. I vbe do vbe wu wẹ ghe, ẹghẹ ne imẹ na ka ta vbe video wẹ ghe imẹ godfather. What's the way mo na i mu ẹzọ mu igbinna rre? Ne u la yan wẹ ghe, ọmọ dan, de nọ te ne u na ya mwẹ ya wẹ godfather, I gie wẹ a, u ka tama mwẹ a, u bu ẹgbẹ wẹ a, I ma biẹ, u ma miẹn ọnii do tama iran. Mẹ ghi wẹ imẹ lele avbe owian ọba khian ni vote ne Obaseki na. Since you are the one of the people, ẹ na vbe I ghi mwẹ godfather, u na do ladian vbe ẹgbẹ ne ẹgbẹ ọhọ, a ya wẹ godfather. Ẹgbẹ ọhọ ọ wu wẹ, ọ do mu na jọ wẹ ya ru, vbe ọ guan sẹ. Wẹ ọ fi itan sẹ, itan ne u fi rhie guẹ na. Ne ọ vbe te je school, I tie lọ. Illiterate. Ma, te ima vbe ye fo, but irẹn emwi ne I vbe ya wẹ evba. Stubbornness ne ọ sẹ ima na i finish fo. Wa, a guan, ọ ya tẹ mwẹ family. You are driving to family issue. Dẹmwẹ ne uwẹ ghe I ta ye na egbe ne uwu iran do ta. Do ta mi vbe agbọn. Wa vbe Mummy Lover TV họn. I have two people commentator for you inside. Vbene I ya tie wẹ vbe owa, erriọ ya tie ẹre. Erriọ erha mwẹ wẹ ghe yẹn mẹ wẹ. Ẹvbo, ọ wẹ ghe yẹn wẹ o. Ẹre ima ya ta ẹsẹ. I have any issue? I have with she and you too. Then my papa, ni uwẹ ghe ghi ta, ne u ya do ta mi da gbọn, ne u ma nu, to, a recorder, wẹ you can record. Do play voice record to me, mẹ mwẹ ni voice record. Mẹ record ọmwa, ne u ya wẹ ye yes, ehọn mwẹ ya lele ọmwa yan. Ya vbe uwẹ voice ma vbe WhatsApp, I save ẹre, te I vbe delete ẹre kua vba. 'Cause e WhatsApp ọvọn, e WhatsApp, I will upgrade ẹre ugbẹn so to start with. Too many voice record, do kpe mẹ ya gbọn. Okay na, ma vbe fa Victor, ma ka saga egbe nẹ, rhunmwuda ẹmwẹ wẹ. Abi rhunmwuda ẹmwẹ wẹ na, ọ ye vbe a nu. True you na, ọ ye vbe a nu, ẹhẹn, yes. True you na, ọ ye vbe a nu. Ma ka saga egbe nẹ. Rhunmwuda wẹ na ya rre ovbi ẹre, ọ ma kpe orhu ne ọ sẹ owa mwẹ. Ọ ma rẹn mwẹ ẹdẹ, ma rẹn ẹdẹ. We just love ourselves for social media. Except ọ ghi ma vbe biẹ lele vbe uwẹ, ma na do deba. We was five or six. Ẹghẹ ne I ya suẹn lele uwẹ, Lord, they put the circle on me. To start with. Rhunmwuda wẹ I mu eghian vbe obọ emwa eso vbe obọ enogie sef. Rhunmwuda wẹ I mu eghian vbe obọ ẹre, wẹ ne pa ajẹbọ na. Erriọ uberi yẹ, so so this. Epa Enogie, lahọ, forgive me, I ma wẹ anything, lahọ. Rhunmwuda ẹre nọ, ẹ tu mwẹ emwi. U ma dobọ dan ya mu mwẹ dẹ. Lẹlẹ. Rhunmwuda wa wẹ insulting many people, innocent people. Imẹ do tọ vbe Obaseki ma wẹ na, egbe na i kun wẹ. Rhunmwuda uwẹ ne imẹ ya gu emwa ni ke gua, egbe ma ka wẹ ke do a dee, wa tu dẹghe ivbi agbọn. Wa ghe kene ẹmwata rrie. Ha, okua ye. Ọmwa dia ta ẹmwata vbe social media, a ta ẹmwata, a wẹ rhie urhe erhan suẹ. Then, okay, Mummy Lover TV ne uwẹ vbe ta, vbe okhuo ne uwa vbe gba vbe amwẹ gbe ẹzọ ne ọ rre Spain. Then, ne uwẹ ma ta yọ egbe ne imẹ i do tama uwẹ ne ọ i sẹ ọre, do tama ivbi agbọn, do play the voice record, do play ma ivbi agbọn. Then, ne ọ ghi hin. Then, ne uwẹ ma ta yọ egbe ne imẹ i do tama uwẹ lẹ, wẹ khian do ta ma ivbi agbọn. Then, ne I tama wẹ na, wẹ mwẹ disqualification, all this kind talk. Erha uwẹ ye mẹ ya gbalọ emwa, epa jẹbọ. Ne ẹmwẹ ma kan wẹ ya sue ne iran yọ. Vbe ima wẹ gba mẹ sue ne anybody. Wẹ ghẹ ẹmwẹ ne u tama mwẹ. Erriọ ya ọmwa ne ọ wan, ọmọ ne ọ wan. Imẹ ladian do te mwẹ godfather, mẹ ta wẹ ghẹ ọmwa wẹ ne imẹ do ta, yes or no? Mẹ ta wẹ ghẹ ẹmwẹ ne imẹ do. Uwẹ na drive rough vbe yan. Okpia talọ gbe okhuo imiẹn fo. U talọ na ghe okhuo epa. Ma wẹ de copy anything, but issue lẹ ya. Erriọ a ya gbe wa, abi ọna, abi erriọ a ya rra yi. Ma wẹ mwẹ egbabọ ta nia. Dọta khian do ta. The presenter ti rọ ọkpa ne u khian do ta ghe, erriọ itẹn mwẹ ye yan gbe. But epa la wẹ do ta. Do ta ni na hin. Emwa efe agbe kan vbe social media, I ka tama wẹ. Iye te imẹ wẹ vbe otọ, ka vbe otọ ghe na ya fe, epa, I wẹ emwi yọ, u miẹn rhọkpa u mwẹ yi. Epa, esa rhie ebe mwẹ ladian, iran tama wẹ ghe ebe nọ na yi, so epa mu ẹmwẹ wẹ a yan. So, I tolerate rubbish. I tolerate rubbish. Ẹmwẹ efe agbe kan. Ẹmwẹ ladian ghe, emwa eso na yan, iran miẹn egbe vbe ikuakubẹ ne iran gbinna. Vbe ọ gha imẹ ne ọ pro. U do insult mwẹ nẹ, I do miẹn wẹ vbe otọ kan vbe ẹvbo ebo, uwẹ security ọ guide wẹ, mẹ na do vbe mẹ vbe ya dee. I gbuẹ. I dey stupid am. I say court, I charge a matter wey area. A bully vbe ẹvbo ebo wẹ, a rẹn emwi ne ọ miẹn. A government vbe mẹ vbe ya dee. I charge emwi ya fẹ yọ wọ. Emwa ya fẹ agbe kan. Wa vbe emwa ni we saga, u ya lele iran wẹ. I wu e godfather mwẹ nua. Is it a fault? Ne ẹmwẹ na i hara kua vbe unu wẹ. Te eke ne u ma viẹ, te eke ne u viẹ, te emwi ne ọ ma sunu, te ene ọ sunu. Te uwẹ confuse a? Ọmwa gele confuse. Eru gele taba wẹ ghe ẹvbo ebo kẹkẹ ene ma wu uloji. Eru hai. Because of lack of confuse. Because of lack of confuse. Wa gu mwẹ gha video na ivbi Ẹdo. Ne ọ sẹ eke ne ọ ye. Ne ọ vbe ladian. Ẹdẹgbẹ ọ ya ladian. Te a wẹ saga. Wa ya mwẹ do ya catch a phone, do ya climb. A wẹ na do la wẹ ẹgbẹ issue, ma de sẹ ẹgbẹ mwẹ to start with. Ma de sẹ, ma 12 year old ẹvbo ebo. Vbe erha ya fe, ima ya fe mwẹ ebe. Ne mwẹ passport ẹrọ, ne ọ ma biẹ ye ẹrọ, ne ẹdẹ mọ ye owa ẹrọ to start with. Iye mwẹ ọ gha tie mwẹ ban ya vbe issue na, with a video call ọba mwẹ ẹwẹ. Ẹgbẹ ne egbe ọhọ a miẹn iran vbe social media, ọkpẹ ima ke tama wẹ kpa social media rre, ne iran do a shoot kpẹ gie ọmwa. A de vbene iran ya guan ẹn. Abi ihọ ọmwa ne uwa mwẹ egbe? Ihọ ọmwa mwẹ right from Nigeria vbe ẹvbo ebo, wa wẹ, abi nine country in Europe, nine country, ọ ma easy, nine country hin. Nine country, gogo ẹre. Eni mwẹ rre news vbe ẹvbo ebo, vbe news ẹvbo ebo mwa na. Gogo ẹre. Ma na fi obọ ya mẹ nọ roro. Eni vbe deba duro na, e travel as part of education, avbe gbẹnnẹ ye ebe, avbe gbẹnnẹ ye emwi ya. Ena a move. Wa mẹ wẹ imẹ wẹ video vbe asọn. Wa nọ egbe uwa ta wẹ ebe na wẹ video vbe asọn. Avan ovbi ọ ya wẹ video. Akọn. Asọn ne uwẹ ya vbiẹ ni, ema na ya move, movement ma na hin. Fa wẹ imẹ ra, mẹ mu evba si, mẹ mu imuẹn. E government wa mwẹ ima yọ, ena rre ẹvbo, wa vbiẹ nẹ. Ima i ra lele police winna. Police a vbe a dee, a vbe fi igho obọ ma egbe, a vbe zẹlẹ obọ ma egbe. A vbe viọ avbe power back ne a ya move asọn. Ma na move vbe asọn. Ma na talọ gbe. Government a de vbene u ya die ẹvbo ebo, ghi ka wẹ ba avbe lunatic people ni ma rre egbe otọ. Ebe a do a mudia ne government do a wẹ ya fẹ yọ ọmwa obọ vbe ẹvbo ebo to start with. Wẹ vbe tota, wẹ vbe use account wẹ, wẹ vbe ya use brain, government vbe ya tian wẹ. Eni government respect emwa ba. La owo egbe kan mwẹ o. Gbe kan emwa ne u ka wa gbe kan. Ne ọ i ta ye uwa egbe. I ma miẹn ẹmwẹ ne I ta ye anybody egbe. Ne ẹzọ ma ka mwẹ kan ya do mu matter ghẹ I do a ta yọ. Play, u mwẹ voice record, wẹ do play voice record. Play emwi ya fẹfẹ. Emwi ọkpa kan inu ẹ kọ sa, emwi ọghọghọ ne ọ sọ mwẹ egbe, eni ma wẹ ne ọ fo. Emwi ọghọghọ vbe ne ọ do vbe ta ma ya agbọn. Ọ ma kan mwẹ. Avbe de get emwi ọghọghọ nọ. Ne u na miẹn family ne egbe ọhọ ya wẹ a godfather, a godmother. Ọ ghe uwẹ vbo, ne uwẹ khian otọ nuẹn vbo, a godmother wẹ, ẹgbẹ wẹ nọ. Wẹ ghi ma i nọ egbe uwẹ ọta, ọ sẹ ọmwẹmwẹ enọmwata, ọ la yo. Ọmwẹ wan na ọ gia kpe, a i kpe a gbe yọ. Wọ, e saga, e te vbe i saga, e te saga wẹ, mẹ ma insult wẹ. I just advise you. According to uma gba nuẹn vbene u te gbuẹ ẹre. U vbe a wẹ yọ, vberriọ ni. Na ke guan ovbi ohan, ovbi ohan, na ke guan ovbi ohan, ovbi ohan. Ọ ma i fo vbe unu. I remember one video. Ẹ na, igba ike ẹmwẹ na lele, iran wẹ ọkpẹ ni ka monitor wẹ deghẹ a call ye live video wẹ, igba ike a lele wẹ. U ma rẹn. Ọ vbe mwẹ dọkpa ni na vbe call wẹ, epa dẹvbọ ye live video wẹ. I call. Uwẹ I ma khian mọ, te a te wẹ ne I te guẹ guan, I guẹ guan. U ma wẹ ẹmwẹ ni ka lele wẹ. A tu dẹ eke ike na ka wẹ dee. Uwẹ wẹ ghe ne uwẹ wa do na. Ẹmwẹ wẹ ya da wẹ yi, wẹ ni ka ka ediọn ọmwa, u mẹ wa hin, I rere spark. A do da vbene I ka ya muẹn na wan. Second one, I na vbe tie wẹ again. Igba uwu emwi na. Ne uwẹ ukeke na ya gba vbe igba, I na vbe tie wẹ. Ọ ye mwẹ a topic of eso ne u vbe a ta. Uwẹ, ẹhẹn, ọ mwẹ topic eso ne u gha ta, I na tie. I tie, ne ọ wa ta second one na, I sọnnọ mwẹ vbe owa. Ọ ma vbe sọnnọ mwẹ, ọ te wa eso gha call uwa, mwẹ de wẹ ya guan ya, I gha ne do a reason ẹn, ena wẹ te imẹ zuọ. Ena ma ọmwa ni, I gha fi ekegbe, iran fi ekegbe nẹ, I ya, a wa. I call ẹre, wa emwi ne ọ khare. Ọ wẹ, vbene u na call na, te a ka tua avbe fans mwẹ ya fẹfẹ ne ọ rre emwa na nẹ. I was so shocked. Te a ka tua avbe fans mwẹ ya fẹfẹ, a ka tua ẹvbo ya fẹfẹ. Wẹ ya tama mwẹ emwi hia wa. Ne uwẹ na i control, i throw mẹ. Mẹ ne ọ tie wẹ ka gi mẹ ka guan before I ke throw emwa. Yes, you right, but you are too forward. Ọghe Obaseki ghi vbe sunu na, na vbe tie wẹ. Uwẹ vote ne ovbi ọba, enọ mu erha rre court wẹ ẹ i rre ima, ẹ u na suẹn. Ẹ u na suẹn a feel itan. Ọ ya gba vbe igba. Ivbi Ẹdo wa mẹ wẹ I to ghe. Te video ne uwa ya ghẹ, wa ya ghẹ, vbene I ta na, erriọ gele wa ya sunu. Wa te wẹ ghe ọnọna, ẹ i mẹ ya muẹn. Mẹ, I gha rrie idọ ọmwa, u gha gu mwẹ aro owa, ọ kpẹgbe 1 week, I rẹn aghọmwa ne u khin nẹ. 3 days ya feel ẹgbo ẹmwa. Te uwẹ ya tie mẹ azẹn. Osanobua rhie, ọ rhie spirit ne imẹ ne ọ kpẹre. So, Epala, ẹmwẹ ya ka gbe kan. No, no, you call my name. Nah, I no dey gree. Rhunmwuda wẹ emwi ne I te ọ da ni, a ya wẹ saga, ọkpẹ ni ke ta ẹmwa. Wa do ẹnẹ, mẹ ma ni rhie igho gi iran ni a ya forward ẹre, I wa rhie igho gi iran vbe akhuẹ ne iran post ẹre gu mwẹ emwa, I rhie resident mwẹ ne iran. Anybody ne ọ i mu emwi de Holland, ọ i viọ ẹre gu mwẹ. Yes. I do ya wẹ saga wan, community ẹre talọ. Ọna ma te kan ghe family, family mwẹ ọ guan ẹn. Ne family ne egbe ọha ya wẹ godfather, wẹ na mianmian. Uwẹ emwi avbe godfather, godmother, family wẹ. Because wẹ ọ guan sẹ, te u gualọ viewers, u ya miẹn e crew. Ne u na miẹn ne ọ i talọ ye uwa egbe. Emwa eso wa miẹn ka mwẹ egbe ẹzọ, wẹ na mianmian, iran na wa miẹn mwẹ ẹzọ. Anything gha sunu, they want to bring it. Ẹ i ghe iran ta, but ẹmwata iran ta. But iran hia muẹn. A i mọ ghi mẹ na, wẹ na rhunmwuda ọnii do ya la mẹ egbe. Which ọkpẹ rre ke wa gualọ ẹmwẹ imẹ. Kpe ke wa gualọ ẹmwẹ mwẹ. Then u ke gualọ, I gha ru video ọkpa, u ya ru eva. I gha ru eva, u ya ru isin. Mẹ wẹ hẹn gba ko do a ru saga. I wa winna, okpia ne obọ gbe, ọ ladian ye ẹghẹ yan do a talọ vbe live video. Ẹghẹ ne ọ ya ya moto ya mu ivbi ẹre ke school. Ọvbokhan ma he ke iwinna rre ne ọ levba ye ọvbokhan otọ. Ọvbokhan rre, ọ rre do levba ẹre. Ọnii okpia ne obọ gbe. Eba ma vbe miẹn avbe ikpia ni tie egbe iran family, eba iran, iran ẹse iran do a mu ẹre rre fua. Ẹ ikpia ya o, iran ẹse tama. Ke okpia yi, mẹ danmwẹ avbe behaviour ni. I gha ta ẹmwẹ ne ọ i ta ye uwa egbe. De emwi ne I ghi ta ye iran egbe na? Mẹ yo wi iran, I na ya screenshot e picture ghi iran, I na do viọ gu uwẹ a. Mẹ yo wi iran, did I go there? Epa ye ẹbọ na miẹn ẹmwẹ ne ọ i ta ye uwa egbe. Did I go there? A miẹn ẹmwẹ ne ọ i ta ye uwa egbe, de ẹmwẹ ne I ta ye iran egbe. Iwinna iran ghi wia. De vbene u ya tie iran, tie iran ẹdẹgbẹ. Abi te I vbe ta vbe water mẹ vbe, vbene u ya vbe wọ water, te u water iran. I ghi ta wẹ maybe owa iran sọnnọ sọnnọ, imẹ do tọ ni ma wẹ a. I ghi ta maybe okpia, imẹ iran miẹn okpia rẹ nẹ a, mẹ tọ ni ma wẹ vberriọ a. I ghi ta vbe oyi iran ghi hian, rhunmwuda vbe iran ghi saga wẹ a, mẹ tọ ni ma wẹ a. Abi I ta iran ma ti gba oghe mọ, Doctor Spike, do, u mwẹ the first record, u wa record. Mẹ na tie record, mẹ na tie ya, a do a, a vbe voice ọmwa, a vbe ya mu lẹ ẹdẹ ne ọ gbọn, a vbe ladian. Imẹ ya do ọnii, I format phone, ẹmwẹ ne ọ rre uwẹ egbe mẹ ya do kue with unu mẹ, mẹ ma dey stupid. Erha vbe miẹn ọmwa. Uwẹ godfather mwẹ, but ẹghẹ ne u na kpe mwẹ. Ọmọ, ọmọ o, ọmọ o, ọmọ mwẹ, ọmọ khin mwẹ e, Starboy ne ọmọ, ọmọ, u na mianmian, u ma ta, ẹghẹ ne I na rhunmwuda wẹ, I na rhie erha Elọra, erha Elọra te imẹ gele saga wẹ. Mẹ ghe erha Elọra ma ghi zẹ yi mẹ e, mẹ ma ghi ẹwẹ. Erha Elọra gha, ọ vbe wa evba sẹ ọnii ne ọ wa talọ ma. Ọnii a zẹ talọ egbe a wọ ya, ọ la wa dia. Ẹ na gele ẹvbo miẹn nẹ. Because ma rhie ẹmwẹ ọka, Ọ ma rhie mwẹ yan, ọ ma rhie mwẹ ọghẹdẹ, ọ sẹ te wẹ rre lala, u ma ya mu ẹbọ gbe mwẹ lẹ, I te wa wu fua. I be don die. Oh, ẹvbo a miss mwẹ. I ke yu ya ya khiẹ mwẹ rẹ. Rre lala agbọn a ma wẹ, ne u ma na mwẹ egbe khẹ ni danmwẹ. Wa ifa te rre lọra rre, agbọn a ma, ke iyẹn ke family. Ghe lọji marriage ne ọ wẹ ọga, ọ e gbuai. Ọghe October ne ọ miẹn wa celebrate evba, imẹ wa rrie evba. Ne ọ wa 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 miẹn uwu. 70,000 naira ẹkan. U ya bele ọmwa. Ọ ma ghi rẹn vbe social media. So, ne imẹ ne wa use 500,000 naira ne okhuo ne ima dẹ, u da wa deport a rrie Nigeria. I ma rẹn dẹ. Ẹgbẹ mwẹ. Ọ wa vian ma mwẹ. Pepe, pepe, pepe. I na mu owa nẹ. Pepe, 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 I na pay nẹ vbe ewan ye. Pepe, pepe, pepe. I na rhie igho nẹ nọ ya suẹn e life. I wa calculate igho ya fẹfẹ, mẹ na vbe a rhie vbe ghe 500,000. Ọmwa vbe uwẹ wa duọ nọ ni. Wẹ vbe mwẹ mẹ didi wẹ a vbe ya duẹ nọ mwa. Kọ e hi tuan ni wẹ wọn. Unless te uwẹ wa die social media, ne iran wa donate. Donate o, all my fans, all my fans. Mẹ ọkpa wọ ni, mẹ ọkpa vbe ẹmwẹ. Mẹ mwẹ fans, ama wẹ I de ne iran do donate. I ya wẹ amwẹ fans, iran de vbene iran ya rrie evbare. Ẹgbẹ mwẹ iran hin. Iran vbe gha video mwẹ vbe de star mwẹ vbe gha mwẹ. Ọni ma sẹ mẹ. Ne I do mu pressure ye iran gbe, u da ghe iran pọ ọmwa. Ne iran do ni igho. Iran de vbene iran ya rrie evbare. Iran de vbene iran ya rrie evbare. Ọ kere na wẹ emwi ye respect. Ọmwa respect ọmwa. Wa respect egbe ọmwa, ọmwa vbe respect wẹ. Mẹ ma sẹ vbe yan ọmwa ne iran, ne iran do gu iran. Ne ima gba rrie ọkhuẹ. But u na yi ye owa ọmwa gbe, e respect ẹre. Wẹ ye owa ọmwa, ọmwa ye owa wẹ, wẹ ne egbe water. U do nọ ọmwa ni vbe a ye owa wẹ, ẹ vbe ye ọghe egbe once in a while. A lu ẹwaẹn vbe life nọ. Mẹ ma do na ya tuan ọmwa vbe owa ẹre. Wẹ ne I do ye ọmwa ni do gbe 3 days, 2 days. Uwẹ family mwẹ, uwẹ ẹgbẹ mwẹ. Ọ lọghọ. Because mẹ wa rrie ọkhuẹ. 3 days ne imẹ a wa calculate igho ọkhuẹ ne uwẹ. Ẹhẹn. Uwẹ ma dẹ miẹn igho ni wẹ, wẹ vbe invite mẹ, wẹ wa relax. Cause wẹ wa de Bible ru wẹ, ọ wẹ ye wẹ, wẹ ya kpe ru Osanobua ni. Osanobua wẹ, what belong to a silver, give a silver. What belong to him, give to him. Wẹ wa vbe rhie what belong to him, wẹ wa vbe rhie ọghe mẹ ne imẹ. Wẹ a kpe gie oghogho do mẹ, vbe a kpe ọghe ogie mẹ o, wa vbe a kpe vbe yan. Ọ wa ma. Ẹ ne uwẹ do a rrie ọkhuẹ wẹ, wẹ i si miẹn ẹre. Imẹ ke gbinna lele uwẹ vbe social media na, vbe ẹbọ ya viọ irẹn vbe ya ẹfẹ, wẹ rhie monetization vbe Facebook ni. Well, I don't know that you not post me o. Wẹ ma post mẹ. I wa yi iran yi, u wa ya viọ ẹbọ, wẹ vbe gha video mẹ. Mẹ wa chere video wẹ yan, u gha nẹ ya che ya post wẹ. U gha yọ ya post wẹ. U gha rre Denmark, I ya post wẹ. U gha rre ọna, I ya post wẹ, ma post mẹ vberriọ ne imẹ vbe grow. U ma ne imẹ vbe grow. Mẹ wa rre ototọ wẹ. You no want me to grow. Osanobua te vbe post ọmwa. Ugbẹn wẹ mẹ vbe post wẹ, wẹ vbe a post mẹ. A wẹ da gbe iku ya tọ. Wẹ ọkpa wa viọ ẹre. U wa lalẹ kpiọ kpiọ. Wa viọ ẹre. You dey swallow am. You dey swallow, swallow. You no know say that boy, your ex godson, you need to join me chop for inside. Ọ go get ban ọrọ ihian o. Okay. I miscalculate. I ghe ta vbe oghian ọba ọse mwẹ. A ta te vbe yan ka pele lọ ba sẹki nẹ. Oghian ọba wa ọse mwẹ. Fuẹ! I ta tẹ ni fua. Ẹ ghi fian rre. Iye. Isi wa na hiẹn oghian ọba, hiẹn oghian ọzọla. Zẹ ma yi we. Governor na ọ wu gbe o. Ne ọ gbe Olisa ne ọ ma biẹ. Wẹ na wa ne live video wẹ. U na gu Governor Obaseki guan. U na vbe na do a kapele lẹ. Wẹ ne ima do a kapele lẹ Governor Obaseki. Ne oghian ọba, oghian ọzọla, ne ọ sọtẹ, governor ne ọ ghẹ gha sẹ, ne ọ ma ghi ki. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ le nọ na ki nẹ. De ẹki ne ọ wẹ ne ọ na ki. Governor Obaseki wa sun. Because why? I know what sunu ne Ajebo ne Starboy. Iran wẹ ọkọ lẹre, lẹre, ne ya ka pelele Governor Obaseki. Igho ovbi ọba nọ, ọ mu erha a rrie court. Ighẹ ẹmwẹ na ka pelele Obaseki, uwẹ 1000 viewers, 800, 900 na. U ka pelele Obaseki, uwẹ 33. Ẹ ba Ajebo na sua wẹ ye ja wan after ife kọ nẹ. Miau. Ọ na vbe ne ihian ru, itan na fo vbe unu. De ẹmwẹ ne ọ ma gbe iran. Na network o, ẹhẹn, network nọ, na network, I don't know wetin dey happen now. I ma emwi ne ọ sunu ban. Eh? Ya vbe ko wa rrie evbare na. E network nọ, I don't know, I just na, okay. Vbene u khare, wẹ family ne egbe ọhọ, a ya wẹ godfather. I na ghe the video, I na gie kua. Ne ọ ma he miẹn, ọ gia rua o. Ne ọ miẹn ma miẹn unu ya ta. Ne ọ ma he miẹn, ọ ta vbe irẹn miẹn. Let me tell you. Te a ghọghọ wẹ ọmwa vbe uwẹ godfather vbe uhunmwu. Uwa ke wẹ wa gbe orhu, wẹ wa gbe powder ye onisan. I ka da ọkpẹ ne imẹ pay a price mẹ both home and abroad, u te vbe tie eva ta. Ọmwa vbe imẹ, e family mẹ, vbe ẹgbẹe rri mẹ. Uwẹ the family ka, e governor ne ọ ma rẹn rrọọ, ọ dey close to governor, mẹ ọ gha rally lele. Ọ ma miẹn emwa na agbọn, escort nọ gha escort irẹn. Security nọ, enọ gha guard ẹre. 18 seater ghẹ mẹ ọ ya viọ emwa, ọkpẹ ma na ke wẹ politician. Wẹ a ka pay lele Obaseki na, ọ ma mu imọto nuẹn enu fi. Ne u ya viẹ ẹvbo. Mẹ a ka pay lele governor, mẹ a ye owẹ ya yan, I zuọ, I dey stupid. I mwẹ mwẹ. Ẹvbo ebo ye, ẹ Nigeria ne emwi na ghan, maybe u ma ghi miẹn igho ghi ya de evbare, ne u dey close to governor ne emwi ya fẹ make na dey easy, wẹ ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ te na I na ta vbe emwa ni ka fe lele governor, ọmwa vbe uwa ye, hungry lion, uwa zuọ. Wa ni kpobọ lele Obaseki nẹ, owa mwẹ gbe uwa. Ne a miẹn emwi ne I ye ye urhukpọn gue. Ne ọ ya wẹ court marriage ọ ghi bu sẹ. Because ọhan mwẹ mwẹ property. Ẹdẹ ne ugbo wa zu dan ma wẹ wa gha property. Wa ni do aleke secret wa. Wa take it dey stupid. Wa te mwẹ sa wẹ iran wẹ court marriage wẹ maybe iran mwẹ ro. Oda wa ya ghe. I go rẹn sọ ẹgbe. Court marriage for investment to drag property. Ne ima wẹ court marriage, ẹko wọdọ, ọ ma sẹ iran otọ. Egbe agbọn ma ọ hin iran. Iye mẹ wẹ court marriage a, eni mẹ wẹ court marriage a. Egbe agbọn ma ọ hin iye ne ọ biẹ mwẹ. Iye mwẹ biẹ ne okpia vbe a. Ọkpa ye wẹ ra mwẹ rhie ya. Ọ ya miẹn okpia vbe a, wa na court marriage. Kọ ikpia obẹ wẹ. Iran vbe nene oko, because a vbe na ghe ẹvbo ebo na, ikhuo invest sẹ ikpia ye vbe owa, ke ẹvbo ebo ke ya, ikhuo vbe miẹn igho sẹ. Ẹkhuo te miẹn igho sẹ a, vbene ẹvbo ebo eni ma ye. Ọnii igho ma miẹn, ẹ ghe a month salary. Ẹn? Okhuo avbe iran wa miẹn wan wa kọn na, iran wa ya, ọ rriọ wẹ, ọ ya rriọ outside, ẹ ya fẹ ọ na gada ẹre, ọ sẹ uwẹ ya ma sẹ. Ọ kevbe a winna ba iran kevbe a pay yọ. I'm asking you. Ọ te so, iran ya gie ye court marriage koko. Vbe ima na la ẹvbo ebo, vbe ima gha zẹ igan vbe uwa ye, wa na mu iwu uwa lele aha rre okhuo nọ, te uwa gha kpọkpan. Wa i kpọkpan, ma na kpa sẹ uwa re. Ma na ni ma kpọkpan, ma na do de oke. Ma yan decide abi ma suẹn kpe ne nọkpan na. Abi ne ima kpe, ma yan decide ọnọ nọ. Wa na ni ka wa kpe a dee, owian ba wa hin. Time a wa nẹ. Because owanmwẹ ni ne ọ wa re gbe uwa, wa ni ka pele Obaseki, I tie wẹ ba. Ọbasẹki wẹ uwẹ ọba nọ, ẹ ka pele nẹ, ẹmwẹ na fo vbe ẹmwẹ. Wẹ family ne egbe ọkhọ, a ya wẹ godfather, ọ da godmother. Okhuo ne ọ ye otọ ne uwẹ, ne imẹ, a ma ye otọ ne imẹ bọ owa ya, a ma ye otọ mwẹ. For your information. Okhuo ne ọ ye otọ ne uwẹ ni, family uwẹ ni. Ne ọ na vbe dẹgbe do vbe miẹn wẹ. Ọ ma ye otọ mẹ, ọ dẹgbe do miẹn mwẹ, ẹ tobọ gbe ife ha mwẹ. Vbe ẹvbo ebo ni vbe ye, I i te do otọ. Unu wẹ a na story ni. You are the one we came to come and bully person, to come and underrate person, to come and look down for a person. You are the one still claiming right to yourself. Instead of you to come and please me. Sabọ, sorry, ọmọ ne ọmọ, vbe enu ka ta. Ẹgui. Wẹ ghe u gele ta wẹ, u mwẹ godfather vbe live video. Vbe I mwẹ godfather vbe Ẹdo, wa gbe yes or no yọ, ẹ live video, ẹ na ta. I vbe ladian wẹ ghe I ghi vbe mwẹ godfather vbe live video, ọ vbe sẹ na vbe gbe mwẹ ba. Ọ sẹ na sulọ mwẹ wẹ ba. Ọ sẹ na na i ta vbe family ne egbe ọkhọ ya wẹ godfather. Ọ sẹ na na ta vbe ghe I gha wẹ ne I do ta lẹ ẹmwẹ ne ọ i ta lọ ye uwa egbe, ya I do kpẹ ma wa, ọ ni do ta uwa lẹ nẹ, la ọ do kpẹ ma ivbi agbọn. Ya wa de emwi wẹ. La ọ. Epa yẹbọ. Ma wẹ gha mwẹ competition ne I ya mu iwan rhia ma wẹ, both the voice record and the record wẹ ya fẹ do play mẹ ya ma. Ile till now, till 2 days now. That is 12 hour plus 12 hour, 24 hours. Ẹko ya gua avbe the video ni, do a kpẹ mẹ ya ma. Do ma rre do kpẹ saga na, ọ ma wa la. Ọ miẹn a wa mu wẹ vbe otọ ẹkan. Ọ i zigha mẹ ka wa hin ni. Mẹ ọ gbe police karabulele vbe evẹ na obi. I wan ya ro itoi itoi. Egbe wẹ iran, I na vbe je ẹvbo ne I na vbe ya je school ya, a na vbe rhie mwẹ ladian. Ma miẹn wẹ ghe ma na yi ye owa dia na ya fia rria rre. Wẹ ghe a i wẹ emwi vbe ẹvbo ebo, a wẹ ghe wa ga ya mu iran fi owa. Ma na, ma dọ ẹre ye otọ nọ kpẹre. So do wa ta, u ma miẹn ẹre ta, ẹpẹ na miẹn, I gha miẹn ẹre vbe otọ ẹkan. Wa je Nigeria. Ne I zigha igba hẹ, iran te vbe nọ, iran khian ẹmwẹ ọnrẹn vbe ugbo. Ọ i na vbe mu ẹvbo party vbe ẹvbo ebo. U ta wẹ ghe HS oho, ẹ sa wa. Wa i winna agbọn. Eni Nigeria kue wa vbe khọn mẹ vbe right for time. Te rhunmwuda uwẹ, a yan na wa ma miẹn ne play. A wa ma nọ. But oghe na i too much gbe ma. Ẹmwẹ wẹ mẹ wa talọ ma ivbi agbọn ni. Mẹ wa tama uwẹ, te I ghi ta ẹmwẹ Frank ma wẹ do play ma ivbi agbọn. Te I ghi ta ẹmwẹ Mummy Love TV ta ma wẹ do play ma ivbi agbọn. Te I ghi ta ẹmwẹ Untouchable Mama nọ rre Spain da wẹ. Te I ghi ta ẹmwẹ Enogie Ọdọstan da wẹ. Wa vbe iran ka mwẹ gbe ẹzọ. Ẹ ya mwẹ do ya climb, do ya settle with iran. Face them. Ẹ ji issue mwẹ do ya settle with iran. Go and find you want to settle with them and please them. Ọdiọn ọmwa wan, ọ ohan vbe wan. Ẹ a ghẹ wẹ wẹ vbe uwa ẹsẹ, wa Alpha and Omega. Wẹ ne ọ ta vbe ma gba nuẹn. Wẹ ne ọ ru ẹmwẹ ọfan ne do gba ọghe emẹrẹ. Ẹ e character enu ni, ẹ emọ ni, avbe innocent children ni, ẹ yan khian vbe rri. Vbe ẹgbẹ ikhinmwi dan ye otọ nẹ. Edọ please, erriọ vbe ya yan nuẹn vbe ọghe Enogie. Ere ne ọ ra na vbe ladian do tama ivbi agbọn wẹ ghe, rhunmwuda Edọ please, ẹyẹn na zọ vbe obọ. Wẹ irẹn te sẹ wẹ a, you see on live video and come out and answer that video. Wẹ ghe irẹn ma gie Tom please, egbe na wọ vbiẹ rẹ, gọmwa ne irẹn ya gbinna na vbe iyeke. Wẹ miẹn emwi ne uwẹ fia fua. U miẹn video ma ne uwẹ rhie gberra. U must guan yọ. U must guan yọ. Wa rhie ọghẹ gbe ye issue na rre, wa rhie ọghẹ gbe ima ẹvbo ọde na. Because eni avbe a su ẹbolo avbe odọ. Ọtẹn mwẹ gu ẹre guan, fine. Ma gu wẹ guan. Yes or no? Gbọin vbe court, gbọin vbe law. Ena gu ẹre guan, u ya gu ẹre guan. Te uwẹ ghi gu ẹre guan, ima na do gbe ẹre yọ a. Wa ghe u ma ghi gbe ima ẹre wa. U ma rhie eni ọghẹ ye odọ ọbo. U ma ghi fi tie ẹbọ ne ọ wegbe nẹ. Ma ma do gbe ẹre yọ, de ne u ya gualọ ima va, evba ne u yan na ke zọ gbe eni wẹ yo, eni wẹ ye otọ. Ọ vbe ma na gbe kan lahọ, lahọ, I tama wẹ, a i mwẹ vbe do sẹ uwẹ na ye ẹbọ na. Ẹgogo ya wẹ ya suẹn kan, ẹ i ni mẹ sẹ uwẹ na je ẹbọ vbe Ẹdo. Ya nọ mwẹ ghe vbe ugbọ parliament. Ya nọ mwẹ ghe vbe obọ Tony Kabaka. Ẹ da mwẹ ghe, ọmwa emwa na wa da mwẹ ghe, erha ima ya yan obọ, erha ima ya yan obọ da emwa vbe uwa ro. So that ma wa, ka wa miẹn uwa, ka wa ziẹn ye uwa, uwa ne ọ ya ladian vbe iyeke. A ma ediọn mwa, a wa gbẹn ediọn mwa, a wa gbe ne ọ wanrẹn, vbe ka gbe ne ọ wanrẹn. Ka tama wẹ nẹ. Na miẹn family ne egbe ọhọ, egbe ma he family wẹ egbe ọhọ ghi mẹ to start with. Ire mi jana, emwa eso rre emwa ne iran ovbi erha mwẹ ne ọ diọn vbe Spain, Esama Obibaro. Ohan ne ọ diọn ni tama wẹ, ovbi Friday u gha gbọ ẹre. Nene owa ma gbe ya si wan. Ne ọ mwẹ owa vbe Spain. Ovbi Friday u gha gbọ ẹre, ọnii ọmọ, ọtẹn ne ọ rre Spain, ọnii ohan ne ọ diọn ne ọ rhie. Ekọ na rhie ẹre. Ọ te close to Lucky Igbire diọn, ne I ka guẹn nẹ. Because wa te ẹmwẹ family issue, u ma ghe family wẹ sẹ ọmwa, I ghe ọmwẹ sẹ ọmwa, ne I ka guẹn nẹ. I ye family mwẹ ya lele any fucking human being ku vbe live video na. Emwi ne I ya rhie azẹn ba vbe owa ne I ya protect family nọ. Ẹ do wẹ ghe I do guan so do fi ukpẹ gie family mwẹ, ọga, a gualọ wẹ vbe Ẹdo, a gualọ wẹ khian vbe ẹvbo ebo, I don't care to know. I vbe rhie egbe mwẹ lẹ, I wẹ imẹ wa duẹ. Ọ ma kan mwẹ. Wẹ ọ do si egbe wẹ fiẹ. I rrọọ ghe mwẹ, u na do mwẹ mwẹ. Iya wẹ ya wẹ godfather vbe oka, vbọzẹ ne u ma na vbe ukue, ne u do wẹ e video kan rẹn. I ghi ya miẹn insult nẹ, vbe ya insult innocent people nẹ na, I wẹ ẹ, u wẹ godfather na, u miẹn the video, u na mwẹ mwẹ ladian, u na wẹ ghe o devil. Wẹ a wẹ miẹn emwi enu fia fua. Ẹkpọ na soso a de vbe unu wẹ. Ẹkpọ na de vbe unu wẹ kua, wẹ ọ guan sẹ, wẹ mwẹ gba na sẹ, ẹmwẹ ma i gba ne presenter te ni kẹre vbene a ghi ma na ye nọ. Wẹ ọ kẹ mwẹ vbe unu sẹ, ma na gua kẹ mwẹ vbe unu. School ne ọ rrọọ ghi vbe wa ghi vbe jẹ sẹ, u ma ghi vbe la ajan vba, ma na ghi vbe ye ẹsẹ. A da wẹ emwi bẹka iran do ya mu uwa rre ovbiẹ. A rhọmwa ba rhọmwa wẹ ege ne ọ sẹ rrọọ. Because mẹ ọkpa mwẹ conversation ne I tama wẹ na. Ẹ wọ i perfect sẹ. You are a perfect man. Gbobọ ne egbe. Gbobọ ne egbe na. A miẹn ọghe uwẹ, ọghe ọmwa u miẹn. Ọghe ọmwa u miẹn. U ma ya eva di ya vbe gan shan. But ọ ma ye uwẹ ya wẹ egọsọn. Wẹ mwẹ godmother, mwẹ godfather. Ọ ma ye uwẹ ya wẹ godfather, u ghọghọ. Wẹ ghọghọ. Puẹ, aya, wa, wa. Teghe, ekeri, keri, I te kpa. Te kpa, a rhie ọre ne ovbi uzo. Uzo ọbian ọkpa na, a rhie ọre ne ovbi uzo, I te kpa. I kere. Ẹ wọ vbe call mwẹ wẹ ghe ne I do deba meeting. Ọ wa, ege, I gua wa guan, ọmọ ihi, ọmọ ihi wẹ yi. U na vbe da 20,000 naira yan ya gba agreement. U na ghe tie mwẹ na, wa tobọ mwẹ, wa ya gbẹn gha mwẹ, I rhie mẹ. Ẹna epa ma mu egbe gha mu egbe nẹ, I gha guan. Ẹ u te mwẹ ne ima vbe ọre 2 weeks, ẹ u wa na vbe zagha zagha ne meeting, wa na rhie ukpẹ ya rhie egbe uwa. Wẹ na wẹ ghi vbe chairman. Ẹna vbe ọna meeting wa te do tie mẹ yi. Osa vbe te ghi ma deba, a wẹ ghe mẹ ne ọ da la ọna. Ẹdẹ uwa tae. Ya te vbe meeting. Wa ka mwẹ ka vbe meeting. Te imẹ ghi gualọ ighe meeting. Iyobọ mwẹ ya khuẹn. Iyobọ mwẹ ya khuẹn. Ẹkẹ na gualọ igho sẹ a ye na. Ọmwa ne ọ ye ẹvbo ebo agbọn ma mẹ, ọ ma miẹn uwa agbọn, degbe mẹ dia vbe na ya fia rria vbe. Ẹmwẹ bọkpa kan nọ khian ya hu na agbọn ya mẹ. Unless ne a i mu ye owa nẹ, ọ vbe degbe a die ọfo. Ẹ ne ọ wa rre agbọn ma i mẹ ebo, ọna bros, ọ zuọ vbe zuọ vbe. Erriọ ọ gele tama iran wẹ, ẹvbo ebo mwa na, ọ kẹke ena wulo yi, ẹvbo ya fia wulo yi. Uwẹ i control ẹvbo ya. Wu ya ẹvbo ebo mẹ, wu ya ẹvbo ebo kọ. Ẹ i mwẹ wa usẹ. Ọ wa oya, ọ wa emianmwẹ. Ewa ne ọ wa winna wu vbe ẹwẹ rẹ. Ọ sẹ egbe nọ. Ẹko viẹ yoto yoto. Ya wẹ egbe. Wẹ ọ si egbe owẹ ladian. Ọ ye vbe te imẹ do fi ẹmwẹ ye uwẹ ne uwẹ na gele de yọ. Nẹ, erha iran i te kẹ ghe. U miẹn video ni, u rhie ofua vba. I tie ẹbọ nuẹn vbọ. I vbe wẹ video na, I ma vbe insult wẹ. Uwẹ wẹ eban mẹ a do a tie ogun ne nọ wan. Eban ya do a te ẹmwẹ ọzuọ, do a insult family nọ wan. Do a tie ẹbọ na vbe mọ. Puẹ! Mẹ do eni lele ọmwa vbe oyọn ba mẹ, mẹ tie eni. Let me and you face to face. Family issue ọghe emọ ọghe okhuo, ẹdẹ rhie nene rre, ẹ rhie ni ba ọghe ima vbe wẹ. Mẹ wẹ ma wa face egbe ima. Ke ọ wa rhie ọghe family rre, ọ si olighi nọkhua, ẹ nu ghẹ tuẹn na. Maybe wẹ, uwẹ a i tore ye kosa ba gba kan ọghe irẹn. So, ọmọ emwi na, ọmọ ewan na, ọ na gbe yọ sẹ egbe nọ hẹ. Erriọ nẹ vbe Ẹdo. Ọ ma fo, na la part 2. Iye o. Iye o. Aro. Mẹ wa sẹ ni ye social media na. I wa sẹ ni ye social media. Ọ gha wa na kpaka ni vbe unu ọsẹ. Ẹhẹn. Nene imẹ a la, vbe na ghẹ gogo. Starboy. Ọ wa sẹ ediọnmwa la social media. Wa tu dẹghe vbene I mu e Grace ye. Starboy mu e Grace gbe. Emwi na sunu, mẹ ma miẹn video. Avbe iye ne ọ ma, Mummy Lover TV agbọn wa ma wẹ. Agbọn mẹ Mummy Lover TV ne ọ rre Spain nẹ, Osa wẹ ẹse. Baba, uwinna a ya mwẹ etẹn mwẹ ne ọ sẹ ma mwa. A ya mwẹ etẹn mwẹ ne ọ sẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ sẹ ma mwa, u gha use ẹwaẹn. Gobio e! Wẹ kpekpe! Ladian vbe live video. Ne ya rhovbiẹ okhuo na. Ne ya rhovbiẹ okhuo na. Ne ya rhovbiẹ okhuo na. Ọ vbe, God forbid. Ọtẹn mwẹ vbe Spain. Fẹ vbe sisi yan hin. I do rhọkpa ya rhovbiẹ ọmwa ne ọ tin mẹ a. Ha, no, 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 no. I will not do this. Ọmọ ne ọ wan vbe owa yẹn. Ẹ na do tie Mummy Lover TV vbe owa. Vbọ sunu mama? Mama tọghẹ ma mwẹ. Ex godfather, ex godfather. Wẹ ma ọmwa dẹ. Wẹ vbe ladian, wa vbe guan vbe eta wa. Erriọ vbe mu yan ọmwa guẹ vbene u hae, vbene mẹ vbe ta ye egbe mwa. Ma na wa te emwi ye mwa egbe. Ma na wa te emwi ye mwa egbe o. A miẹn ne ma i ta ye mwa egbe. Starboy, wẹ kpa. Ma na wa te emwi ye mwa egbe. A miẹn ne ex godfather ta ye mwa egbe. Ẹ o, yẹn ta ye mwa esẹnti yẹn hin. Ex godfather ta ye mwa egbe. Ẹ o, ma na ta ye mwa egbe. Osa wẹ ẹse wẹ, I ma rhovbiẹ Mummy Lover TV. Rhunmwuda wẹ, I na ya rhovbiẹ Enogie ọ Dutch na. Enogie, uwẹ a ya bi mẹ. La owo Enogie la. I wa yan wẹ gha mẹ. Rhunmwuda, imẹ ni na tie. Rhunmwuda, ex godfather. I na te vba gu uwẹ guan. La my brother, ya bọ mẹ, I yan wẹ nẹ. Erhunmwuda emwa ne egbe ma họ, ne I te a lele, I na rhunmwuda iran fi ukpẹ gie uwa, wa ya bọ mwẹ. Ma wa Starboy, wa ya bọ mwẹ. Wa mu video na, wa play ma ya wẹ Starboy. Ọ i miẹn uwa ya fẹ nẹ, ọ gha tie ọfẹn do vbe live video. Ẹ ghi rre odọ, ọ kpa ye odọ rre nẹ. Yọ, ọghọ wa ye. Wa ya bọ mwẹ. I na insult uwa, anything I tie uwa, uwa oko, wa ni ru mẹ. Wẹ ọmọ na agbọn a ma, agbọn a ma ọmọ na. Ọ realize wẹ ghe, ọ vbe ru emwi dan vbe Facebook na, ọ vbe gu ima guan ne ima kan. Ọ deghẹ emwi na, wa la, wa ya bọ mwẹ. Agbọn a ma wa kiri uwa. Una okhuo, I na ka gie wẹ nẹ rhunmwuda ọmwa, ya bọ mwẹ, okhuo ọ biẹ mwẹ, okhuo ọ biẹ ọba. Okhuo ọ biẹ ọba vbe a dee ne I ka tama iran. Ọba tọ kpẹ isẹ. Wa la, wa la. Avbe oyan ọba ni ma ma na. Erhunmwuda iran, a ya viọ iyẹ ba ẹyẹ. Iran rre ekpa, iran rre ubi. A fi ẹbo ra nẹ ba na, iran i mwẹ ye obọ ne iran ye. 70,000 naira kan ne ọ ma sẹ ya sẹ Morocco. Ma sẹ, ma sẹ taba ya sẹ Morocco. Vbe ọ na rre dee. Ọ ma so yi vbe social media almost about 2 years till now. Wẹ irẹn ma miẹn, iran fi otọ ba, iran wu uyi. Ẹgbọn avbe ọnii, ọ sa mẹ ne ọ ma wọn, ne ọ ma te ye 70,000 naira nọ. Okpia ni wa ne ọ rhie yan. Ena ta, u wa te ọ ma mwẹ igho, u mwẹ igho, u lo ne egbe ọviẹn uhin, u mwẹ igho, ne ẹ mwẹ igho ni nọ rin, ne ẹ mwẹ igho ni nọ lo ni ọ mwẹ igho. Ẹ ma vbe na ni ke ima na ye. Ma na ta wẹ ima mwẹ igho, but ma lo vbe ẹdẹdẹgbe. Ma na mwẹ igho, but ima lo vbe ẹdẹdẹgbe. Wa vbe ima ma rre do nọ wẹ. Udẹ ma dẹ. Igho ya dẹ, igho ma vbe ya dẹ. We be equal. Udẹ original ma vbe de original. Ẹrọ avoid nọ sẹ ẹrọ. Lare wẹ, ọkhan na, mẹ họmwa ne okhuo mu ye owa. Mẹ họmwa ne okhuo mu ye owa. Ọ sẹ ka ta wa tie mwẹ la saga na. Face me and face you nọ. Abi wa ma miẹn emwi mẹ gbẹn ye evba ni. Saga continue 2024. I gbẹn ye topic ni. Message to saga continue 2024. Wa ma miẹn vbe page na. I wa ma gbe evba ni. Wa ne okhuo a respect wẹ. Ni tama wẹ, let me tell you. A wẹ court marriage, okhuo ya respect ọmwa. Wa ne okhuo a respect wẹ. Ni tama wẹ na. U miẹn ẹgbẹ ne u na wa rhie ẹre ni. I wa tama wẹ. A i la agbọn vbe rria vbe. A i la agbọn vbe rria vbe, wa rrie agbọn ni bode, wa i rre vbe rria vbe. Wa ne okhuo a respect wẹ. U miẹn ẹgbẹ ni, u na wa rhie ẹre ni. Ẹ fia ufa ye egbe ẹgbẹ ni rre. U zigho ye evba ya mi, ọ mu responsibility ya mi. No. Ẹ coach mwẹ wrong because iran wẹ iran wẹ ghe I need straight. U ma je school. You no go school. You no go school. Can you spell chokoloko? Bango she? Uwẹ ẹtin. Uwẹ ẹtin chabidi. Ya zẹ zẹ dia. Uwẹ ẹtin. Uwẹ ẹtin spell emọtinewa. Correct checker. So, I ma ni use ebo ne ọ wegbe nọ, because iran hia la the video na na. Ebo na fẹ iran hia kuẹn ba ẹre. That boy, our miss certificate, one na. Our end. So, vbene okhuo ya respect wẹ, u na rhie okhuo nẹ. Ẹgbẹ ni, a na ru ye ẹgbẹ ni. Ẹgbẹ ni ma te fe, uwẹ na fe, a ba fe uwẹ ọ la wẹ ẹgbẹ ni. A na ru ye ọyan vbe fe vbene a gu wẹ. Rhunmwuda okhuo ni ọghọghọ lele. Anything wẹ ne ọ ru nọ, ọ ru nuẹn. Ẹ gie oyi o, ẹ tie ẹbọ nẹ o, ẹ rre vbe family ọghẹ o, we be respecting you. Wa khian vbe show love da ẹgbẹ ni, a ma mu ẹre ye owẹ wẹ te tithe nọ. U na okpia ne ọ ghọghọ, ne ẹvbo ya fi aghọghọ. As far as say you love your wife, children dey with you, you be man when you ma gba na. Your wife do one thing for ya, do one kind spiritual thing for ya, make e take regard you say, okpia ọ gu irẹn rre owa. Uwa rre fo, uwa vbe call ọtiọnrẹn ne tuẹn. Ọ wa vbe call erha, vbe sia yẹn, wẹ vbe ta wẹ ghe, wa vbe tie erha tie iye. Ọ wa vbe call iye. Uwa wẹ as a surprise. Iye, egbe vbo, orhuan mwẹ, ọ ye ẹsẹ ọmọ, ovbi mwẹ vbo, owẹ wa vbe rre jan, ọ wa vbe le evbare. Ah, ọ hu khian nọ wẹ. You tell me say you wan call iye. Iye ma tama wẹ iran tie wẹ, egbe wa wọ mwẹ, wa rere fo wa tie wẹ. Vbọ sunu? Iye rhie account wẹ rre ne u gu mwẹ rhie 500 euro yọ, 300 euro ne uwa ya wọn Motex. Egbe wa vbe ohan wẹ, ọ rhan nuan. Ọni, mu ya ta, e prank ọ ye. Wẹ wẹ transfer nẹ vbe phone. I miẹn ne ovbi mwẹ 300,000. Ọ ne ovbi mwẹ, agbọn ma wẹ, ọ hu ẹgha wa nọ ni. U ta vbe egbe okhuo vbe rriọ ni, ọ do gbe ẹzọzọ vbe ya khuẹ. Ọ do ta wẹ, u ya. Wa viọ ikhuo ye owa, a family yan, you people are not even respect the family to start with. You people look down on their family. Wa ye ikhuo eso, wa ma ru iran, kpa ru iran, wa ya fi eke gba ẹgbẹ ọghe iran. Evba na do a miẹn eso, iran do miẹn igho ne uwa, wa ya koko vbe ya bọ uwa. Wa i gbe iran yọ, iran wẹ a mu eso a die ẹvbo ebo. Eso ma ghi rrie. Iran wẹ okhuo mu ikpia ọbe eso a die ẹvbo ebo. Nene okpia ma yọ vbe nene okhuo. Mẹ ma make opportunity ni. Mẹ wa yin single fua na. Okhuo ma mu imẹ die ẹvbo ebo, mẹ wa yin single fua. Okhuo wa mu imẹ die ẹvbo ebo nẹ ẹvbo. Wa miẹn evba ni ẹmia wa wu di. No more going well. I have wa cherry blood. I trust okpia sẹ. Okay now. Okpia ye okhuo ya wẹ court marriage hian. Wa ni ikhuo, wa ma nọ ikpia ta. Wa ye ima ya wẹ court marriage, deghẹ wa ye ima ya wẹ marriage hian vbene iran te gbe iran ẹre. Wa gie ima do vbe cherry blood. Ne uwa ghẹ deghẹ ikpe eso a danmwẹ ne uwa. Iran ghi mwẹ ẹwẹn. They just take disadvantage of women. Ọkpa i lo okhuo rre. A vbe bu okpia ni ne ọ do yan hara mwẹ. Wa miẹn ibata na, ọ wa dede wa ya, o, piu, vbe a kọn. Ọ rhie ukẹkẹ gẹun, maybe mẹ rọ yan salọ kua. A bia zẹ ọ yan rre ni do muẹn. A ma emwi ne ọ mwẹ. Eba evia avbe ikpia ni owa. Eba ikhuo eviọ lele egbe yan, avbe ikhuo, avbe iwinna. Emwa ne ẹ tie boss a si yan vbe week. Emwa ni ma miẹn evbare dẹ ẹre, ne ima te gba ọghe family yan. Ẹ tọ ọmwa ye ẹvbo ebo, ọ i bo owa, ọ i fi family ọghẹe yọ. Iye rrie ẹvbo ebo, I gha bo owa rrie wẹ ye, I ya kpa ye owa rre. Iye mwẹ, iye wa vbe ke owa wẹ, u vbe rrie owa mwẹ. Before I mu ẹdẹ ẹvbo ebo, wa do le mwẹ do wẹ ọmugọ. I promise iye mwẹ, avbe mwẹ ne I cha rrie agbọn wẹ. Be dey. Ọ i tua gbe ghi ma. Ẹ mẹ ọkpa vbe rre nẹ ẹvbo ebo ẹvbo. Ẹ mẹ ọkpa vbe rre nẹ ẹvbo ebo, a ma wẹ maybe ọ ghi yan mwẹ obọ gbe. Imẹ ovbi iye, a blood the same father, the same mother, ọ rre Italy. The passport ọ lo. Maybe I do yan mwẹ obọ gbe. I wẹ na koko mu iye a dee ne ọ do wẹ ọmugọ, maybe a ma miẹn vbe. Ẹ vbe dere. Ya ghi vbe mwẹ ivbi erha ba. Vbe rre nene ẹvbo ebo. Ẹ te ya fẹ wa lodge. Ọ wa smart fua khuẹrhẹ. Emwi na vbe ye Facebook. Wa la o, wa do ni igho mẹ o, wa do ni igho ne emọ na o, a da wa rhie ọnọna rre o, a da wa rhie ọnọna rre o, wa gia ni igho na ya dọlọ ye ẹse o, wa la o, ye emwi na ru vbe na o, ọ wa rre titi camera o. Ẹgbẹrẹgbẹ ọhọ iran do eni. Uwẹ a mu epa. Epa wẹ a mu. Imẹ a mu iwinna ne uwẹ. Elder father, imẹ a mu iwinna ne uwẹ. Wẹ mẹ miẹn emwi, wẹ a de asia. Where is the Laja vbe live video? I go give you work. Yanyan vbe degbe Laja 30 sọ vbe yan ivbi vbe ya dee, eyi vbe yọ na vbe ya rre. I go give you work. Mẹ ma mind mẹ degbe open a page yọ nọ na. I go give you work. Wa rhie ọghe family rre. I'm a big boy on my E Facebook na, oge te uwa disturb ẹre. Iran disturb e Facebook na nẹ. Iran rhie obọ yọ, iran rhie obọ ye Facebook na nẹ. E network na hia, iran bi vbọ hin. Na ghẹ guan, na ghẹ guan. Na ghẹ guan, na ghẹ guan. Na ghẹ guan, na ghẹ guan. Ya ghi ru, ne u na fi ukpẹ gie family. U mẹ vbe imẹ gue e family wẹ guan fo. I rhie ukpẹ gie ye anything like a family wẹ, ọ ma kan mwẹ kan iran. Mẹ ma vbe sort wẹ, ma, I just advise you, you should change the character and the behavior. Because the behavior and the character is very bad. Very bad of you. Very bad. Ọbadegbe, epa change ye behavior wẹ ma. E life na, a i gbe ọbo ne ọ kpe ne ọmwa. E Don Prince rinmwian ne ọmwa, ne ọmwa ni ghi sort wẹ, ọmwa ni ọ na gele wẹ, but you came out, u na gbe Don Prince, u na gbe ye ẹse. U ma wa ẹre. A i vbe emwa ne wa vbe video na kan, a i vbe mu ọkpa na. You are doing this thing many times ago. I'm counting it follow you, you doesn't know. I just count all those things follow you. You doesn't know. Ẹ to surprise ne ghe vbe do a ta lẹ nọ. Ẹ ma change. E life na, wa ọmwa gha gui. Anything secret wa ọmwa ni ta, ọ ma ke ne u do ya, ne u do ta ẹvbo ẹbu. Na so I take dey o. Ne u na miẹn vbe emwi ne ọ ta ye uwa egbe. Mẹ ma ta anything ye uwa egbe mwa nọ. Te ima wẹ ghe ẹmwẹ ima ne ima wẹ ta, ọ ghe ẹmwẹ ne u tama mwẹ. But emwi ọkpa kan ne I ta rhunmwuda wẹ I na rhovbiẹ emwa. Ẹmwẹ ọkpa tama mẹ wan, ọ i sẹ ẹko ya hin. Ghẹ ọkpa imẹ ya ye platform wẹ na, ọ imẹ na ya gbinna nuẹ, ọmwa vbe mẹ ya gbinna na, ọ grow nẹ. Iran monetize nẹ. Iran mwẹ many viewers nẹ. But I use my platform to fight for you for nothing. I receive insult and bully at the end of the day. You think I will be happy? You think I will just get inside like that? I just off my camera. I will be smiling. A wẹ da wẹ. A wẹ da wẹ. U gha miẹn ne ọ guan uwu ovbi ọvbokhan nọ. U gha miẹn ne ọ guan uwu ovbi ọvbokhan nọ. Erriọ a ya rhie emwi sẹ ọvbokhan egbe ban na vbe ẹvbo ebo na, wẹ ghe no, e too small na small pikin. U duẹ, u mu ọmwa ni rhie avbe iyeke, u gban emwi ni ye ọmwa ni obọ rre. Te uwẹ te duẹ. I know. And which is very bad. Ọvbokhan ni wẹ ta wẹ emwi ne ọ khian khian vbe a khuẹ. Vbe u ma rẹn ọvbokhan ọ gbe ne ọmwa vbe Ondo, u ma rẹn. Ọvbokhan ọ gbe ne ọmwa vbe Ondo, u ma rẹn. Uwa na ye ọvbokhan ya deceive emwa yan. Ọmọ ne ọ rre 32 years, ọ i vbe rre 33 years na, ọmọ ne ọ rre 33 years na, wẹ tie ọvbe ovbi ọvbokhan. De ọmwa ne ọ ghi ne ọmwa vbe owẹ, a ghi ne ọmwa vbe owẹ. Ọmọ ne ọ rre 33 years ne wẹ tie ọvbe ovbi ọvbokhan. A ghi ne ọmwa vbe owẹ na. A miẹn ne ọmwa vbe owẹ. Ovbi ọvbokhan. Mẹ ye na ọvbokhan vbe owẹ. Epa Jẹbọ ghe mẹ sẹ, ghe mẹ sẹ, I ma gba ọsẹ. Mẹ ye na ọvbokhan vbe owẹ, wẹ gha vbe emozo na, wẹ gha vbe echurch na ya fifi, wẹ ghi yan, ẹ papa, wẹ ghi yan. Ẹ mu ewe ti ba ẹre, a e winna yọ. Imẹ i na ọvbokhan vbe owẹ a. Ghe ma ma wẹ a te ibiẹka. E big fish ni mẹ yin wẹ miẹn a. Wa ghe o. E big fish ne ọ send wẹ mu ye owa mẹ yin. Ni iran ta yọ wẹ ọna. Ima na rẹn, ima ẹko wọ, ima underground ima na wẹ emwi ima. E big fish ne ọ send wẹ mu ye owa yin ọga. Na ghe reason, na ghe point o. Ọ sẹ wa na ye unu ya mu iran rria vbe social media, I do a mẹ di wẹ yọ. Wẹ nene ọ de oke sẹ, wẹ understand ke mẹ ta rrie. Ke evba ni ẹ mẹ ko rhie last fi, mẹ ko rhie butter fi. Wẹ a do a mu ẹre rria ma ivbi agbọn. Wa vbe tọ tọ vbe uwẹ. Wẹ mwẹ vbe owa. Wa tọ vbe uwẹ na, ne uwẹ yo ọ ma ma ne uwẹ, emwa ni rre uwẹ, wẹ i si iran ye evba, let them remain there. Iran kpa la kherhe, ọ ma wẹ ne kẹ ga. U sẹ emwa, ọmwa vbe ima ni rre evba ni, ni rre show ni, u sẹ ima ye evba. Evba ni ma relax ye, eni ọ ta ti sẹ. Ah. Ẹghẹ a mu iran rria. U gha dẹgbe da yọ, a tian vbe iran dẹgbe, iran dẹgbe, iran dẹgbe, ọ sẹ ẹzọ ni ma rẹn wẹ. U ka ta dee, I ka challenge wẹ yọ. Ẹmwẹ na gbọn yan, u si iran ni ma. Ọ ma kan wẹ si iran ẹre. Wẹ ẹjọ wẹ, ẹjọ yọ wẹ. Ẹjọ wẹ. Ima vbe ẹjọ ghi ma. Ima na gbọn yan. I wu godfather mwẹ o. You are not my godfather. I wu godfather mwẹ. Ikpẹkpa. Ni dẹgbe ta. So that una miẹn the video ne ọ la wẹ ọse. Vbe ima ma yan ọma mẹ ye unu ya ta. Uwẹ godfather mwẹ. Kiri Pharaoh. Let my people go, let my people go, let, wa gbe yọ, wa de comment yọ, wa mu e star yọ. Isi wan ne uwa na, wa vbe akpobọ yọ, wa rhie comment yọ. King Pharaoh, let my people go, let my people go, let my people go. King Pharaoh, let my people go, let my people go, let my people go. Zọmọ bọ vbe ẹkun. Zọmọ bọ vbe ẹkun. Iye gọn, iye gọn sọn wẹ. I'm not your godson. Vbene u tama iran wẹ ghe family ne egbe ọhọ. Ayọn ya wẹ godson vba. Imẹ nẹ, imẹ nẹ. I ya ru nẹ. Mẹ ya ru nẹ. E Mummy Lover TV mwẹ, e godmother mwẹ nọ. E family ne egbe ọhọ nọ. Ẹgbẹe ọghẹe rre ẹvbo ebo, ivbi ẹre rre ẹvbo ebo, mẹ vbe rre ẹvbo ebo, ẹgbẹe mwẹ vbe rre ẹvbo ebo, uyi mwẹ vbe rre ẹvbo ebo. So it's my godmother. So wẹ vbọ, ya gualọ erha vbe, ya gualọ godfather vbe. Ẹwẹ, wẹ ma vbe wọ tẹ ẹre, mẹ ghi vbe mu ne uwẹ. Wẹ ma wọ tẹ ẹre. I ya gbinna nuẹn le wan yẹ, I ya insult and bully. Wẹ gbinna ni mẹ, epa ye ẹbọ mẹ ya wẹ mwẹ vbe social media na, na do fi ikpẹgbẹ wẹ na do gbinna mẹ. Ivbi Ẹdo, wa comment yọ. Ne I ya ex godfather ghi mẹ, mẹ ya wẹ mwẹ social media na, na ya gbe mẹ, yẹn na do guan yọ a. Ma mẹ ẹzẹ ọghẹ mẹ wa guan ye ever since. Yọ ya wẹ mwẹ rre. Mẹ do rhie ufiọ. Yọ ya wẹ mwẹ rre. Mẹ do rhie ufiọ. A mọ imẹ. Yẹn lele iran ya settle. Ọ tọ yi mẹ ya settle ni. Iran vbe rre lọra gui. Ne iran na vbe a guan vbe a ya sẹ ọkpa, rẹn tama imẹ wẹ iran lele ya settle a. Emwa ni ye ọmwa ya dẹ. A na guan vbe ọhan, a na guan vbe ọhan, a na guan vbe ọhan. Ovbi ọhan ma ghi fo vbe unu ẹn. Ovbi ọhan ma ghi fo vbe unu ẹn. Ọhan vbe ọhan. Ọhan ye udu ya ọre khian. Ye udu ọre ne agbọn gha yi te mwẹ re. U ma kpa, ọ ya keke Jesu do kpe iwan mẹ, ye udu ọre mẹ ghi hin. Ye udu ọre ne agbọn gha yi te mwẹ re na. Imẹ ye udu ya ọre ya. Ifiọta yọ vbe unu na ladian na. Ẹmọ i scatter, kọye, imẹ fi bullet ye Facebook, Mummy Love TV. Ẹdẹ wẹ ya fi bullet ye Facebook vbe Ikinnegbe ex godfather mwẹ. Ẹ bullet mẹ do vbe fi na. Ne I do kpe iwan ovbi agheghe, ye udu ọre ne agbọn ya yi te mwẹ na. Ne u ma kpa yọ, yọ mwẹ odẹ ne imoto ya fuẹ igberra. Ọ i tuagbe ma. Ne I vbe ya ghọghọ wẹ ghe, emwi ne ọ vbe si ẹzọ na. Ẹ i winna chocho presenters, ọ si ẹzọ ghi ma vbe wẹ. Ẹ vote ne oghian ọba ne Obaseki, ẹ i tama wẹ. Ẹ wẹ na wẹ odẹ ẹvbo. A ma miẹn emwa ọkpa ne u ma ghi ta, ne I ghi fi video nẹ, ne I ghi fi ekọ nẹ, ẹ i na giẹ kua. A gha gele miẹn ghe erriọ nọ o, wa ya bọ ẹre o. Ẹ miẹn ọmwa ne mwẹ i ya be Ẹdo. I na giẹ kua. Wẹ wa rhie evbare nẹ ko vuọn, u na wẹ Obaseki, ne oghian ọba ne ọ sọtẹ, u na wa ni platform wẹ, uwẹ ne iran do a campaign lele. Wẹ wẹ ne emwa ghọghọ, wẹ na oze ene emwa ni do. You know everything when e done to Nigeria people. Wẹ vbe na do a kpobọ lele ẹre, na do a kpobọ lele ẹre. Mẹ i tu wẹ na, it cannot be done. Mẹ a ghe do iran election, iran win, iran lose, they will lose out for that election. They will lose out. Avbe election ọ gha vbe oghian ọba. Election ọ gha vbe oghian ọba. Election ọ gha vbe oghian ọba. Oghian ọba squad election. Wẹ mẹ dẹ o, imẹ sẹ vbene iran ya yin. Ẹ na fua yọ. Asi, vbe rhie egbe o, ovbi ya na ma wẹ. Asi, vbe rhie egbe o, ovbi ya. Make we go now. Rhunmwuda igho, Obaseki, u na ya campaign lele, rhunmwuda igho, u na ya campaign lele Obaseki. Digho Obaseki yan mu nuẹn, mẹ ko yan na ivọn wẹ. Obaseki ne ovbi ọba, rhunmwuda igho u na ya campaign lele. Iye mwẹ gha la mama ikun mwẹ gbe o. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ o. Ovbi mwẹ o, ọmọ ne ogie. Rhunmwuda igho. U na ya campaign lele ovbi ọba. Wẹ wẹ mẹ ne ta vbe eni mẹ aghọghọ. Wa wẹ sẹ o. Iwọ vbe imẹ vbovbo, iye mwẹ gha la mama ikun mwẹ gbe o. Dọgha wa mu video na. Dọgha e. Wa la la zẹ mọ da. Wẹ sẹ o. Oh. Iye mwẹ ghi khuo vbe imẹ vbovbo. Ugbẹn ni ghi mu vbe imẹ vbovbo, a la mama ikun mwẹ gbe o. Emẹ wẹ mọ ne ọ rhie eko, a nọ na kpa vbe yu ẹsiẹ mwẹ na. Irẹn mu vbovbo da ye bọsi emwi vbe uwu ẹki, ọ ma ghi ghi rẹn ye. Wẹ sẹ o, the king of fine. Lórí ọmọ nọ ni a na vbe iye mwẹ do, ovbi ya na ma wẹ do vbe ọmọ. Iwọ vbe imẹ vbovbo. A la mama ikun mwẹ gbe. Ọmọ ni, ọmọ na rọ ẹko yan sẹ vbe nọ. Ẹ ni mu vbovbo ni. Iye mwẹ ghi rhie ovbi mwẹ vbovbo, baba o. I mu ovbi mwẹ vbovbo, a la mama ikun mwẹ gbe o. I mu ovbi mwẹ vbovbo, iye mwẹ ghi rhie ovbi mwẹ vbovbo. A la mama ikun mwẹ gbe. I mu ovbi mwẹ vbovbo, a la mama ikun mwẹ gbe. Iye mwẹ wa tie mwẹ. Ovbi mwẹ vbe ọ sunu. Mummy gha gu ẹre ban. Baba wẹ sẹ vbe egbe mwẹ oye. Ọmọmọ nọ, ọmọ ghẹgẹ nọ, a gbe ya sọ. Uwa ma. Ẹzọ vbe ẹdẹ kpokpo. Vbe ẹmwata. I ma te emwi ye presenters egbe. Lahọ, ẹ te emwi ne I ma yọ vbe egbe.